Ishengero rya Pentekote ry'Ibubanza ryabatega ikorana cagutse c'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ku bantu mwese bo mu congero ya komine ya Bubanza no mu ntara yagutse ya Bujumbura, ndetse no mu gihugu cose c'Uburundi, mbere no hanze y'igihugu. Yo, ico gikorane kizobera hehe? Naha nyene mu gisagara canke? Bwira. Umve ndabiguhe neza. Ego. Ico gikorane kizobera muri komine ya Bubanza, kazotangura ku munsi wa gatatu tugeze kuwa Mungu, ku magenekerezo ya 15 gushika ku magenekerezo ya 19 mu Kakaro uyu mwaka nyene turimwo. Ewe Mana, ugira neza. Umve mugenzi, woncira ku mayange ibizoba bigize ico gikorane? Yo, hazoba hari ibihe vyiza vy'impemburo, kuko abakozi b'Imana batandukanye bo mu gihugu n'abo hanze y'igihugu bazoba bahishikiye. Basha, tuzorya, imitima yacu izohembuka. Mama we, mbega je nosiba kuri ico gikorane? Erega nyibwirira n'ivyerekeye indirimbo nazo twumviriza. Yo, uvuga ivy'indirimbo? Hey. Indirimbo zizoba ziko zirasamirana, kuko amakorali atandukanye Aho. ava mu bwiza butandukanye bwo mw'isengero rya Panekote, Hey. tutibagira kuri fanfare y'i Bujumbura, Aho. azoba ariko arakoreshwa ivy'ubuhizi. Oya reka, aho gusiba ntikirimwo. Ahubwo bwira, ku bazoba bavuye mu gisagara ca Bujumbura bohagenda gute? Ufata ibarabara rya Bujumbura Bubanza, ucinjira mu gisagara ca Bubanza, uca ubona rond-point irabana n'urusengero gatolika, uca ubandanya irica munsi urwo rusengero riri bubamfu, ari naryo rigushikana ku isoko nkuru ya Bubanza. Ubandanije imbere, ushikaho rimanuka rikakugeza kuri lycée ya Bubanza. Ndahabona. Aho niho ikaburimbo riherera. Noneho ubushitse? Oya, ntuburashika. Uca ukomeza n'irya pavé imbere gato, uca ushikira akandi kabarabara gashamitse kari bubamfu, ugaca ugacamo. Ubandanije akonyene akonyene akonyene, uhita ubona lycée ya Gisovu. Imbere yaho hari n'urusengero, uhita urubona. Asha mwene data, urakoze. Sindaheza. Hari n'umurongo w'urufatiro, Yesaya 55:6. Wamwe uvuga ngo nimurondere Uhoraho. Numva uhazi. Bishoboka ko abonwa. Naho kaze, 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 dusangire imigisha y'Imana. Ibihe byiza.